ngasi yumdo punglang he langi. Sanadi mamau chilakpagi wari khanglaso mawa laubide. Bhagi thokpa pag haud harawi. Mana haraubada ya school su matha sarambado toklaga mayamge haraubada yaure. Cha ising toklaba tung langnaramba mayamdo tapna ingthanakre. Loinga moiso yum da hanakre. Thaba ingkhang singdo leiriba mayamduna loisil hore. Yaisu na yaungnaba phana honai. Adubu sanana ngamduna mamaubu majagi kada pusinbirei. Pakna thariba couch aduda Yaisubu tapna famali. Aduga masu mamaugi nakanda phamtharei. Yaisu masamdo tapna khonkat piraga mamaubu nungshine yinglei. Ibema isa anghawbasina nanggi aningbagi mayokda leptuna nangna nungairoidaba kaya matawkhrabasu nama aina mahut sillaga laale haizari. Aigi ichase pisak piklingaydagi awaba masak khangdana awatpa leihandana imana magi maning thunganduna talakpani. Adubu handak mana hongagliba matauksida imana magi damak honaruba kaya ase lemna manglabra khanduna chingnaba wahang kaya hangduna lakpani. Adubu ngasi nangbu uba mikupsida imagi pagkhum phangle. Isana wakiba pumnamak nanggidamakni haiba khangle. Nangbu isamakni khanna imana thamgani. Isa thoibagi minok oiriba nangse mama oibi aina thawaidagi suhina luna thamgani tho. Pukningda singnaba leitana yumsida yumburembi oina thuna amuk halauko. Yaisu mapi ira chelei adoga sanabu nungshine yinglei. Sana noktuna karigi kappano kapkano sidagidi kappagi matam loikre. Yumsida ima ija aikhoi punna harau tayambagi minoktana thallagadabani. Ngasidi ima haipam khangdana nungai. Asuk nungai ba mikupsida namittagi napi taba haunadeni imagi bema. Ima namauna soikiba lankiba pumnamak apangbini khanduna ngakpiyuko. Sana Yaisubu tapna konsanbiraga makokta nungshina nanbi. Isa lande si kapkano nangna kaplaga ima yingba ngamde. Si haiduna lauthokpirei tapna mapido taithokpi. Yingoi matamse thengsilakle ima waramlani pothajahoro. Ibungo su ngasaidagi thongzin pansida hangat handa chatlibase soidana tumninglamlani pothajahoro ko. Shri Sana famlambadagi hagolei. Yaisusu taha mamagi phisi paiduna yalei. Ima aisulake imaga tuminase. Tuminnani ichaga soidana tuminnani. Adubu ngasidi imaga tumba tawhede. Pothajahoro. Sana sunokmi thokre. Yaisudi tingak leptuna lehore. Masadu itantanna couch aduda adumak phamtharei. Akoiba singdo mamittuna koro otuna yingli. Wakhalda suma on khalli. Kaanina yumjaw madagi hina jawi. Aduga phamungna amakhak thai. Aibu imagi matungsu inhaudagum kamai tongni side. Mapanda tungludoksu ingini. Kainung rumum solido. Wakhal khalinge partha changlakpadu uhodre khanghaudre. Masadu ikhangna mamaidu leithorei. Parthana magi manang nakna famlambaduda ingak yinglei. Nokmi hairei. Kizaine namit iraw lauke. Yaisu lat tawduna. Kaigino sida phamise. Chatlo tumuro matamse thengi. Tumuro haidong nate. Tumura si haidong ni. Lao tumuse. Si haiduna khutto paigi tawi. Yaisu makutto satchingsile matawduda parthadi nungsiba na ngaure. Nang tumdok tumoro aidi sida tumni. Ithanda tumba kizaye. Yaisu mamit lauthoaga nahan khaidi kidro haisa. Ngasi khakirakpo. Si haiduna Yaisubu munna yinglei. Amadudi masadu ithak thakatkre. Parthagi mitingdu okpa ngamdraduna famlambadagi phuk hogoli. Nakanda lairiba cushion do ama tap pairaga. Nangang horo ay mapana tumzauragi.
सी हाइदुना चटखिगे तौई अदुबु पार्थाना मखुत पाइरगा चिंगसिल्ली मागी तंपाक्ता फमहल्ली याइसुगी ममित अरैबु मखै लाउथोक्लगा पार्थाबु येंगले अदुई मिटिंगदो तौरकनो हाइबनिको याइसु मरै तटली आस थादो इमा होई उखिनी कायदे इमानो इमागा ngsaina mang interview tharamani imagi kana amkhadani aduge khoi ka sina top floor dani ka sida leisina ibani khaktani adu su thonglon silaga si haiduna rasi leiba minok amanok silai yaisu di leiba yaraktre mel gi khongjel su tapna yang khalai khonjel du katman khibana ka hena naksinariba partha gi haksang da phaurai nupado nokmi mihun gi volume se yam hore pairagam talai thabigedana ngaksinano se ai hagot ke thado tumning ai se haiduna amu hagot ke tawi adubo partha ne hi na che na konsilai yaisugi mabukta ko laga makok tuna yaisugi thabak tanga tharaga partha do ngak tumin le mana tumin le kibaduda yaisu kaidoromano khanna yinglei kaidorage sor tapno hon tharaklaga nungshini yingle yaisu bo mikup sela kani khallude mang oiram gadra haina amuk supa khale masina mang oiram batarade ai punsigi oina mikap thokningde karigino aina nangbo asuk nungshirureba punsi se nang yaudana hinglani khallubada ahin khuding tumnana manglaknaki nangi wakhalda angawbo oiki adubu ai nangbudi thamoi sengna nungsi yaisu mamon noklaga makhuto thangatuna parthabu chena konsinbire I ailan kre pumna makse aina phattaba kanagi thoksinda thauna mangkhibana nangbu wahan bagi cherak oina nangna iphamda pirak padandi khudingma nungsi irik kipibani khanna thamoi sina harauna logi pigani aibu wahan kibagi ahakpa cherak oina nangbu aigi thamoi kaisum sangsida punsigi fadok oina lehengani aibu amuk hana thadok laga chattanaba nakhong nakhuk anima aigi nungsi thorina chena punsilaga thamoi nungda lengdana thamgani tapna nogle inu pido nangi thamoi gi kaisum sangduda punsigi momon nokna lenbo oisake partha yaisubo nungshina yenglaga yai ai nangbu thamoi sengna nungsiye aisu nangbu nungsiye partha aroi bagi wahaiduda mamit lauk thora inu pado yaisu kainuk haibugum yinglei thora inu pado mawada maminga setlini hekta mibu maming kautradi kai kau haino o nangse fazana usidre usitaba natiye mibu maming kautradi kai kau haibano ko mawagi maming kau base nupado punside hainabani ming atong kau ai punsida naba yaisu nokning ba khanglaga kaunina naming kaudana kari kaudorige kauni kauge ko partha si haiduna partha gi khauri duda kholei amadudi kesin nakre sauri bahaido oira male yaisugi makutta fatkan thorei amadusu sande sat amu konsili partha mamaido nakan amarom da leithokre yam sauri haibagi mo ongni mataududa yaisu nokmi tauraga makhut machaduna partha gi mamaido pairaga mangonda tapna onsil halli mataududa sauramba nupado tingak yenglaga laisilai mamaido yaisu nungshiba mabu ngawhallaki matagum sumatba miingna parthabu yenglei nupado de mihun chengum changanare mamitsu tagup panglaga yaisubu yenglaga leiri nungsibi magi miingdo kanman khibana pai mapukningdi phathaba ngamlaktre yaisu mataududa nokmi yenglamlaga tablomna hairei nangsi yam nungsiye si khagairamlaga parthagi mamaida tapna changsilai nupadudi mamitka kupkani kawkhre khongdagi kok phawba tu chungli
मागी मतौबु नुंसीने येंगलमलगा याइसो पार्थागी नाकोंगदा सत चंगसिलक्लगा सोंथांगनना कौरई यंबुंग नोकमी नुंसीबा महाबु येंगलगा पार्थादा तप नपसिललंबा मसादो हंदोक्तुना फुक हगोलगा बेडरूमदा चेंसिनख्रे पार्था हौजिक्तदा नोकमी सोरदु तपना होंथरई नुंसीबगी इहुलगा अपामबगी इहुलगा अनीदु पुनसिननखिबना मांग हाक्ति ngauruरे इकाइना चेंसिनखिबी महाकपो निंगसिंगलगा नोकफेट तौरई पुंग औहेंग हनबिरे तौरिसे मनाक्तु कुइना लेरदि लमहेनबा थमोइसे फाजनबा ngamde अइबु सोफासिदा हिंगलेनबा तारिबा तौइसे अइगी ओइरनी खंगना कईगिनो अइना लमहेनिंद्रिबा अइना नंगबु पामुजबसे इकुतसिना सोफोफो हेक पामुइको सोमदना नाव अहिंगदु तुमथाबा यादे हौकिबा कया निंगसिंगलगा निंगमदना तेंगथाजे ददा नंगबु थासरुबा अइसे ngasithi nangbu khwaidagi hena tukucharagले nangbu nungsiba ngaururaba thamoisiso ngasithi nangbu hangoibana mahotsinkhre aigi nungsiba bo miraibagi pap oina nang punsi chuppa chekpa marina koisinba maphamduda aibu ningsingduna kaptuna lenbo hoyuko aida natana मियोई कयाबो अवाब तहनबगी मायोइना नखोई लेपनमक फंगबोयुको मचेबु निंगसिंगलई चे आय एगी तमक इमुंगी इज्जत की तमक नसागे ओइसब थादोकलगा पुंगनमकी अवाब नकोक्ता थांगतना चटके खलिबा कहिगिनो चे आइना आइबु नुंगसिबगु आइना सुची आइबु नुंगसिये थमोयनिगी सिंगलबा मरिदुना ngasithi pumnamak maithiba pire masigidamag ay yam harawe adobo chanabidagi palwang malana khong thanglurabi aide punsi inoglabasu dakfam leina doklaniko adobo pumnamak khangbatabni ay gumna laibak thihorabi kayagi wari khanglibana khoisu ta tanja ngaiba khoimu kanagi chirolda अपंगबी ओइदना पंगथागि खनगनो खोइमो मादि साकप तोइबना थंगनबा मिकुप्ता लेरांगी नंगी लही चुप्प पेलक्तुना अतोप्प लेकोल अमदा अमुक पाइखिगनी मदम मदुदा लैसक याउद्रबा लही चेंद्रबा नंगदे ईश्वरगी खुया यौबसु यौगमना लैमाइदा केंदुना मांगनी कनानसु उबिरोय नंगी अवाबा खोइमोगा नुशी चिरोक नरुपगी नंगी नराल ओइहौनी मिकअप थोकलो नुपी होइबिसे ngasi aina tariba dasase nakhoi kana amattagi mafamda tahaningde nakhoi gi awaba pumnamak lekha tarabi aigi isaruk oisarage ningamdabana thalle punsigi asengma masa khangagle nungsiba khudingmak asengbo oiramdre longnamba kana gi chirolda pangtharubado mathanda hanjin chaizarei athengba hingduda kanasu tahallaroi khanna makhutna machin milaga pin kapli somdana phamungdahi phamlambadagi ngak uirum tumtharubado lakliba phone du na makeup ka helle tawraklibado kanano haifet yenglaga phone du khudakta paikhatli parthana hello hoi ai hozimang lagi checkshina leram phamlambade hogotlaga bedroom da changi phamungdi sisina tumduna leiribi mabu mamit kuptana yengzarei tangobi mai thongduda amuba samlangi saruk oiriba sai mate kharaduna namiba malangi tanthada ningoge mai thongda jagoi saribado yengbada pukning hui tenawa machugi phane ki mapalga chanaba haiduna litliba angang machugi phane tugi suit oina moirang phizal chanba oring machugi phiduna ningoge hakchang da leitingli matham sum yenglakpada phi machi ama tasillaga yaisugi thabak mapada kiribado ubada partha khonjal pikna noglei
Masa soktanaba tawrini khanglasu sauningba poklude. Matawduda hina dum nungshiragli. Ngahak yenglamlaga phamungda tapna phamtharai. Maithongda tariba samlang machoisingdo makhutna tapna haigatlaga napada yapsinbirai. Nashon pikna nangi pirangi laman singluke nangbu kafan kibagi nangbu wahan kibagi kana laite khanduna usit khidabado ngasidi ikhut se peina laman khumluge ain hinglibasi nangidamukni takluge mamon amuk noklaga yambungi thawai awa nungai pumnamak kauduna ai laktripho mikap ama phongthoktana nungaina potharamuko tapna changsilaklaga laibokta nungshina chupiramlaga masukadagi thorakle ngayaki matung hainakhiba mafamdu yauraduna garido gate khamlamlaga manungda thuna changlai hek sanglakpaga loingam boboy rasbir amade rex phamduna leirami parthado asawba mitingda prapap changsilai sadu kai chakra rex tapna kadale nangna pambado makthoknaba aina fanaba sillamani adubu ngaiko phamtharoko wari sigyan tana sanakisi asawba pumnamak phatharaga parthado makhoigi nakta phamtharai loingamna boni si araiba mina lamdre aikhoina uribasidagi hena tamthiba mi oirami haibade nupi kayabu asumna blackmail tawraga magi sena lambida pusilibasi masing yamami mapalamda thabak tawni hairaga puraga prostitute ki lambida thajinba aduda fanglakpa paisaduna magi oiba aduga nupi singdubuna senjau paiba kayagi sanafam oihanduna leiri makhoigi maraktuda masana yabusu kaya amani adubu masana yadaba kaya amadi ngasi su kapna mafamduda siba ngaiduna lelamgani Rasbir tapna mafamdo aikhoina changma ngambagi pangal leiba mafam nate makhoidadi rules leiti law su leiti Rex na amu magi mathakta case kaya amale adubu finance minister ga mari mata oibana mayamna tumin leisina kimani adubu handaki case simadi parthagi maikeidagi thangalakpa oibana DGP na nangmu masak khangmagi khudakta warrant issue tawrakpani mabu halasu case leiti adubu khwaidagi luribadi yaisugi manawnupigi video clip to mafam khangdana mangre boni da fana wahang pahong chatharabusu makta singna khangre parthawa khanmunna khallaga tablamna hanglei boni kaidale Rexna mabu hat basilui video do leifum khangdrabadi mangonda khut thawa yaroi fattaba mini plan loina yalaga thamamadi angang dumi mang famlani parthana madugi hak mangon leitre sini changi tamba ngamdraba mana adogi upai sizinaroi madu yaisuda blackmail tawnabagidamak namkiba video ni yaisuga luhongbagi sem saringi ma video do da hena attention piramoi ai boni bo munna khangi ma nupi aduki matik loinaba misakni mayam sigi marakta nawgi video do migi makoti hollamuni haiba thajade boboi tapna nangna haidu su chummi luhongbagi thorang tawringi ma video do da kaya attention piramni thajade partha Rex to onsilaga boni leiba ka do taw Rex pakhala ibungo hatudi hat pirukino kotam da puthok chawge parthana court yauraga jail changkhini mahik si kutakta halaudana jail yaukradi magi su mi leibanina lona thadokradi amuk hanna sandoraklaga mayam si mahik si gi lainana naduna mi masing khangdana sirakpa yai Rex na police ne koi silaga thambaduda kananano lona thadokpa ngamdoise nang suhra la puthora inatro noi police department se nangonda gi horaga thajade kadaida no boni leifam thaw Rex makhutna thangnaba ka duda khudom bi thilai partha phuk hagolaga ka duda changkre Rex partha gi maikhe yenglaga isau langli thabak su toba mana su thabidaba ma papi nangda boni na taptai phudat piro he mahagi matawduda ahumdu su nokli ka manungda hingna hingsa duna famlaga leiri boni Rex na phurakpada masada pumtoi toire nakandagi chair ama loraga partha su tapna famtharai boni bu yenglaga nokmi wangang lei miyoi bana fangba mahi khudingma mana tawruba thabaktugi folni nangi su mahi si ngasidi fangle kamdoge boni
Kainagi thongal kansin banangdana nakoktagi koire takhibado mapok khuding kawba ngamkidro adok thina sokla pho boni do sittaba hande lengbo pho ngamdraba hakchangni ado mittuna parthabu yinglaga karimna nairei ayema soikri khallaga nungai ni hingi khallunu nakhoina nungai ni hingba ngamdanaba boni na lambi yatuna thamkramani nafamda ayamu hana maithiri adubo nangna ngamle haibadi khallunu yaishudo aina mamal kaya kya piduna yon khraba posakni magi haksang na mitama mi yamna lay indrigi apamade kanana su thingba ngamloi laibak thiba numit amada makhoigi makut takhrabadi nangamu maithigani yaisubu adu khanthana nganglibadu tabada partha phamlambadagi sauna changsilaklaga boni gi mammai da khompakna kausilei pangal yaudraba boni leimai da longna takre amuk hana chensilaktuna khungup tuga loinana boni gi chimbada netsilli ai leina mabu to khanthana ngangliba nang ai se kai oinoi nanguma kaya silei banani ngasi samasida nupi kai khumna ma yeng taraklibase hak pumna mak leiraba ikutsina sopho pau pangujana thamjariba mahakpo nanguma mahik amana adumna ngangmana tikla aina haikidro kaigumba magi mitki pi horfam nangi phatrabali chatna oirabadi nangbu malem leimai sida mikup ama fau thamloi haina adubu nangbu halaga aigi thamoi di pen ki bayai adubu China ama khangba loirakpada ngairibi mabu atopa China amana amu pisinbadi ai pamde adubu nangna holiba sordu khaklaga ikut penna magi mittagi takhiba pi amade lanzadraba nupi kayagi laman soidana khomgani si haiduna sathina phurai asawu pumnama pangal oina phudoraklabada boni lokhatpa yadre makhong makhutto amuk hanna chatpa yadabagi moongda thudi makhut hanbadi lairadana mamittuna fo pangmangamda wana China khangli nongalamdaigi liri sitpa malangbana thoknaudagi tapna humjillai aing banung sitna masada thenglakpada yaisu mamitto tapna panglai thongnau yang hangi mikap ama phau thoktana yamna nungaina tumtharure haiba gyan lai thangnaba kada lehauba parthabu ningsinglaktuna phamungdagi prapap chenthorai sophada tumlam gadra khanmani adubu leiramdobududa mamittu leiduna yinglei thongi curtain do nungshitna haidorakpada terrace ahangba maphamduda tung olaga lepribado uraduna masama monoktuna manakta changsilai tung onduna lepriba mabu yinglaga tapna changsilaklaga maningdagi tapna kolai wakhal amada tumin leplamba parthaso mamonoglai makhutna mana koliba yaisugi makhut ado tapna paishinbirai kedorage tumba yadrabo natti haibakung mangaktu hairai nongan gadabasu wali ngahak tumulao handa mukti talle haibakung mangaktu hairai mataududa parthasu tapna noglaga tungda leiribi mabu mangda puraktuna tapna konsinbi makhut namadana churuparido yaisu hozuktada urai parthada ngaglab yinglai magi meeting gyan taraduna tapna noglaga pakhumpirai nanga kainabagi awawa khangbada hinakibani thadokpa ngamdre nicotine se miyoi wakal khalanbada mateng yamna pangmani adubu yam toina sizinabadi phati toina di sizinabinu nangna pamdaba thabukpo tawba hongnabra tharoi ngasina loire si haiduna nakanna leiriba cigarette trash keren aduda muthatlaga hapchinkre matawduna yaisu sunokcherei ani do ngahak di achikpado yinglaga tumin leini ngak asum leiramnaga yaisu na tablap kaurei yambong partha nungshina haune aikhoi ani se ngasidi panthonggi thongsil da lepreko sidakidi nangbu ningsinglaga ai amuk hanna kaplaroi ko tapna hairakpo haini partha yaisubu chena konsinbirai kaparoi harawbagi pi natana awabagi pi gi balon thatkrabani
Nangi pirang marik amana ifamdadi China lisingni. Nangi pirang bo uba pamdabagini nangbu thadoklagi khankibasu. Adubu aigidamak sintharama pirang oirambana lekha taba ngamdringi ikokta thangatlaklibasini. Minam chawba taibang pansida nangbu aigi oiba phangjabase aise kayada laibak phakrama. Aikhoini hingliba mapoksi nattana atai mapok ama leirakini haibasu thajade. Adubu karigumba leiramba tarabadi mapok khuding nangbu aigi oiba phangjage ko. Partha yaisugi kokta nungshina nanbiduna nangbu aigi oina phangjabasu sangsar sida ai muglaibu phaba misak leiti. Thamoise namangda puthoklaga utpa yaramadi aini nangbu kayagi matit nungshige haibasu nangsu khanglamgani. Adubu thamoi madi sakudaba oibana utpa ngamdre. Saudaba thamoigi malangda paiba nungshibadudi natte. Thamoigi leimaida mara takrama nungshibani. Aduna aina nangbu punsigi thadokani haibadi khangano. Nangnasu aibu thadoktanaba plan su sinba loikrabani. Tumin tarambadagi aroiba wahaiduda yaisu ngakna hanglai. Kari plan? Partha nokmi tauraga yaisugi manak jangsilaktuna nason pikna hairai. Mama ohendoiba. Yaisu ikhang khangna Parthagi pambomda khupangna tharai. Ngaksinanduko taningdi. Nahaine hingchabe nakhutne na ipi siga pura chairongni. Nangna karan ngangi natro. Itu nangonda ngangdana kanada ngangudoino. Lohongbasu hongdringida kaidagi natuno. Aikhoida leirasidi adoiso hairadi maitaigidi marai loire. Yam ngaksinai nak. Partha yaisugi maithongda nakna jangsinduna hairai. Khatlasu nangonda khatjage karansu nangonda tajage. Ngaksinarasu nangi thamoigi leikoldagi henjarui. Hingle punna hingminase sirasu punna siminase. Partha yaudaba yaisu yaudaba Partha ngasigi taibungsida thamloisi. Ani punbana fazaba helaba thawai anise punsigi khongthang amatta oina thangminase. Nakhutsu thadok loi ikutsu thadorakano. Taibang pumbana kalaknaba pamde. Ai khaktana nangbu kalaksage pamjage ngaujage nungshijage. Inakta leirasu nangi asengmu wafamdi aigi thamoini. Thamoigi mabemadi thamoida lengdana leigadabani. Aina chinglibala isigi wangma lana chatkinuko thamoigi mabema. Si haiduna yaisugi nak ngangsilakliba khasaiduda nungshina chupirai. Nungsiba magi pakhum oina punsigi thadoklaroi matagum Parthagi makhutto chena paisinbirai. Nongalamdai thaza magi phazaba kari kapu changdamnagani. Chingdol pakna leisilakpado yingbada adukki matik pukning hui. Korogi manil fangbada yahonganba chekla kayasu chinsang paring lana sinthagi-damak khongdoinaragli. Kaihaki matong imam mamlamba atiyada korogi manam taragli. Amam angan sinirakpagi haunaba nganganaba machuna maikay sinba thonglai. Maikay sinba thongna yingbada miting ingba masakni. Taibang miyoyba oibana chekla singi matogum awangba upalda tonglaga ayukki phazaba mahabu yingba phangjade. Adubu mafamduda leppada sangsar pumnamak ubagum tawi yaisubu tungdagi konlaga pukning huba nongalamdagi phazabado yingli. Awat paleitre sabi sanaw anigi punsida mikupsibu phanglaroi langtaknaramba thamoi aniduso nungaibagi tanthada sagoi kutek tamjari.